5 prijateljica iz detinjstva život je odveo na različite strane. Kijara, ženo! Vini moj! Nekada iste, a sada naizgled različite. Okupljaju se povodom venčanja. Pa šta, ti se kao ne bi udala za Renea? A ti misliš da sam moja prva ljubavnica? Pa prva, zbog koje se razvodi? U samo 24 sata. Njihovo prijateljstvo je stavljeno na test. Bravo, bravo, bravo! Hoćeš možda nešto da popiješ? Jesi gladan? Šta si u horoskopu? Vodoli. A gdje ti je mesec? Da li će ovo devojačko veče okončati njihovo prijateljstvo? Jesi rekao da si bila Gali s Verenikom, a? Ili ih dodatno približiti kao nikada do sada? Dobro večer. Policija. Kako brate? Pičica! Devojačko veče. Od sada na Apolonu.